Dédale, un nom murmuré avec respect, un homme à l'ingéniosité sans égale. De son esprit jaillissaient des merveilles. La plus grande d'entre elles, le labyrinthe. Un réseau complexe de passages sinueux conçu pour retenir captif le monstrueux Minotaure. Une bête à tête de taureau et au corps d'homme, une créature de terreur. Le roi Minos, souverain de Crète, chargea Dédale de sa création. L'artisan ignorait alors que son chef-d'œuvre deviendrait sa prison. Minos, craignant les secrets du labyrinthe, emprisonna Dédale, lui et son jeune fils Icare, piégés dans leur propre création. Les murs imposants, autrefois un témoignage du génie de Dédale, se moquaient maintenant de lui. Chaque détour, chaque virage, un rappel de leur confinement. Le désespoir menaçait de les consumer. L'esprit brillant de Dédale, cependant, ne se laisserait pas abattre. Il leva les yeux vers le ciel, vers les oiseaux glissant sans effort sur le vent. Son esprit inventif s'embrasa, il envisagea une évasion audacieuse. Des plumes rassemblées méticuleusement. De la ficelle, solide et souple, de la cire, réchauffée par le soleil et modelée avec soin. Pièce par pièce, Dédale construisit de magnifiques ailes. 2 paires, une grande, une petite. Il travailla sans relâche, animé par l'espoir désespéré de la liberté. Icare, ses jeunes yeux écarquillés d'émerveillement, observait son père. Il aspirait à s'envoler, à goûter au ciel sans limite. Le jour de leur évasion arriva. Dédale, les mains tremblantes, attacha les ailes à Icare. « Écoute attentivement, mon fils, avertit-il. Vole trop près du soleil, la cire fondra. Vole trop bas, les embruns de la mer t'alourdiront. Suis-moi, reste près de moi, et nous serons libres. » Icare, impatient et rempli de l'exaltation de l'inconnu, entendit à peine les paroles de son père. Son cœur battait d'anticipation, son regard fixé sur l'étendue infinie au-dessus de lui. D'un bond puissant, Dédale prit son envol. Son cœur s'envola alors que le vent se précipitait sous ses ailes. Il regarda en arrière pour voir Icare, les yeux brillants de joie, le suivant de près. Ils montèrent de plus en plus haut, laissant loin derrière les limites de leur prison. Le monde s'étendait sous eux, une tapisserie à couper le souffle de bleu et de vert. Le soleil, un orbe glorieux, flamboyait dans le ciel. Icare, enivré par la liberté du vol, oublia les avertissements de son père. Il s'éleva plus haut, attiré vers le haut comme un papillon de nuit vers une flamme. La chaleur du soleil, d'abord exaltante, devint intense. Il rit, inconscient du danger, se délectant de la puissance de son ascension. La cire, ramollie par la chaleur implacable, commença à fondre. Les plumes voltigèrent, dérivant comme des flocons de neige dans une douce brise. Icare sentit les ailes faiblir, son estomac se nouant de peur. « Père !» cria-t-il, sa voix perdue dans l'immensité du ciel. Dédale, le cœur serré, regarda impuissant Icare tomber, oiseau brisé, vers la mer impitoyable. Le monde sembla se taire. Dédale tournoya, ses cris d'angoisse avalés par le vent. Il chercha désespérément, mais tout ce qu'il trouva furent des plumes éparses, flottant sur les vagues. Le chagrin, aigu et impitoyable, le déchira. Il atterrit sur une île voisine, ses magnifiques ailes soudainement lourdes, un cruel rappel de sa perte. Dédale, hanté à jamais par le souvenir de la chute d'Icare, maudit sa propre ambition. Le prix de leur liberté, trop élevé. Son cœur à jamais marqué. L'histoire d'Icare est un avertissement.
un rappel que même les créations les plus ingénieuses ne peuvent vaincre les lois de la nature, que l'ambition non maîtrisée peut mener à des conséquences dévastatrices, et que même face à une perte inimaginable, la vie, fragile et précieuse, doit continuer.